Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la taghaw innahu bima ta'maluna basir. Masyaallah muslimin rahimakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Hingga sampai detik ini kita semua masih dilimpahi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nikmat tadi telah berbuka, bersantap buka bersama keluarga. Dan kemudian kita mendapatkan nikmat lagi, itu nikmat yang paling besar, nikmat keimanan dan ketakwaan kita, sehingga kita pun digerakkan oleh Allah dan dimampukan untuk bisa menghadiri, mengikuti salat berjamaah Isya. Dan insya Allah sebentar lagi kita semua akan menjalankan salat tarawih berjamaah. Masyaallah muslimin rahimakumullah. Di awal pembukaan tadi, khatib menyampaikan salah satu firman Allah Subhanahu wa taala yang tentu kita pahami bahwa diturunkannya firman Allah Subhanahu wa taala itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui malaikat yang mulia, yaitu malaikat Jibril alaihi salam. Nah, pada saat penyampaian firman tersebut, yang di dalam ayatnya kurang lebih temanya adalah fastaqim, perintah tentunya, yaitu istiqomahlah, tetaplah engkau Muhammad di dalam jalan yang sudah ditentukan, atau kalimat pendeknya adalah istiqomahlah. Nah, pada saat itu malaikat Jibril menyampaikan firman Allah tersebut langsung kepada Rasulullah SAW, sehingga kita paham bahwa khitabnya atau lawan bicara pada saat itu malaikat Jibril adalah Rasulullah SAW. Tentu pada saat kita mendengarkan ada orang yang menyampaikan suatu pesan, maka pesan tersebut biasanya untuk yang diajak bicara. Tapi perintah istiqomah apakah ditujukan hanya untuk Rasulullah SAW? Dan kita paham Rasulullah sudah dimaksum oleh Allah Subhanahu wa taala. Pasti ada bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat-malaikatnya untuk selalu istiqomah. Lantas untuk siapakah perintah istiqomah ini? Sudah barang tentu perintah istiqomah ini adalah untuk kita semua sebagai pengikut Rasulullah SAW, sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala yang telah melafalkan, mengucapkan syahadat. Nah, pada saat kita sudah bersyahadat, maka tentu kita beriman. Dalam imanan kita disebutkan, di dalam sekolah-sekolah disebutkan iman kepada Allah, iman kepada malaikat, beriman kepada kitab-kitabnya, beriman kepada Rasul, dan sampai dua hal berikutnya. Masyaallah muslimin rahimakumullah, pada saat Allah Subhanahu wa taala berfirman, maka pada saat ini firman Allah tersebut sudah dapat kita baca, sudah dapat kita pelajari di dalam Al-Qur'an, yang dimana salah satu kewajiban kita sebagai hamba Allah terhadap Al-Quran adalah satu, membacanya, kedua, menghafalkannya, ketiga, memahaminya, dan kemudian mengaplikasikan apa yang sudah kita baca, kita pahami, dan kita hafalkan, dan kemudian kita menyampaikan kepada yang lain. Nah, pada saat terhubungan dengan ayat tadi, fastaqim, istiqomahlah, maka disitulah adalah perintah Allah untuk kita semua untuk istiqomah. Kenapa? Karena kita semua manusia dilabeli makhluk
yang yazid wa yankus dalam keimanannya. Bisa jadi malam ini setelah kita berbuka, kita menjadi orang-orang yang sangat beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi bisa jadi pada saat nanti sahur, atau misalnya kita nanti nggak sahur, ngutruk, aduh keberangan dan sebagainya, itu keimanan kita akan jadi turun. Maka dari itulah itu disebut kita sebagai orang atau hamba yang makhluk yang yazid wa yankus dalam keimanannya. Kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Nah, pada saat Allah memerintahkan suatu perintah, biasanya Allah Subhanahu wa taala menyertakan kisi-kisi, contoh-contoh atau tahapan-tahapan bagaimana kita mendapatkan keistiqomahan tersebut, dengan cara apa. Maka di dalam kalimat berikutnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, kama umirta, selalu melaksanakan perintah Allah. Dan sudah pasti dan dipastikan apabila kita selalu melaksanakan perintah Allah, perintah yang pokok, perintah yang sunnah yang dicontohkan oleh Rasulullah SAW sebagai qudwah kita, maka kita otomatis minimal disebut sebagai hamba yang berusaha untuk istiqomah. Kemudian kalimat berikutnya adalah waman taba, fastaqim kama umirta waman taba. Waman taba diartikan dan bertaubatlah. Tentunya bertaubat kepada Allah, dan tidak ada yang dapat menerima taubat kita atau mengampuni semua kesalahan kita kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Waman taba, kenapa kita harus diperintahkan agar kita menjadi hamba-hamba yang istiqomah? Kita diperintahkan untuk selalu bertobat kepada Allah, dan dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala lebih dari 100 kali dalam satu hari. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sudah dijamin surganya oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sudah dijamin akhiratnya oleh Allah Subhanahu wa taala, masih melafalkan istighfar, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala 100 kali dalam satu hari. Lantas siapakah kita yang belum dijamin surganya, yang belum dijamin akhiratnya, enggan beristighfar, dengan sombong mengatakan, aku sudah sholat berjamaah, aku sudah melaksanakan puasa, aku sudah bersedekah, dan sebagainya. Apakah dijamin kita masuk surga? Wallahu a'lam. Maka sebagai salah satu contoh agar kita bisa mendapatkan surga bersama Rasulullah SAW, kita mengikuti Rasulullah SAW, yaitu beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala lebih dari 100 kali. Rasulullah saja lebih dari 100 kali dalam satu hari. Tentunya kita pun bisa melakukan lebih dari itu. Bisa kita lakukan pada saat kita berbaring, duduk, berjalan, atau dalam kendaraan, yang dengan kalimat sesingkat mungkin, astaghfirullah, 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 atau kalimat yang lebih panjang, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Dan kalimat lain yang intinya kita bermohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala atas semua dosa-dosa yang kita lakukan, baik yang sengaja maupun yang tidak sengaja. Masyaallah muslimin rahimakumullah. Kemudian kalimat berikutnya, tuntunan agar kita menjadi hamba yang istiqomah adalah ma'aka. Ma'aka di sini berarti dalam artian secara toloknya bersama engkau. Nah, bersama engkau di sini pada saat kita tadaburi, bisa kita terjemahkan, kita artikan, bisa kita tafakuri apabila kita bersama orang-orang soleh yang lain, apabila kita selalu bersama orang-orang yang menginginkan, yang mengharapkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala, maka insya Allah kita semua berada di dalam keistiqomahan untuk menuju ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada saat kita bersama orang-orang yang selalu membaca Quran, kita pun akan ikut membaca Al-Quran. Apabila kita bersama orang-orang yang selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, mau tidak mau kita pun akan ikut berzikir kepada Allah untuk awal mulanya. Apabila kita bersama orang-orang yang selalu mengikuti perintah Allah, setiap saat ada panggilan, adzan dan sebagainya, maka kita pun akan segera menyegerakan diri untuk melaksanakan sholat berjamaah. Walaupun pada awalnya kita terpaksa, tapi untuk kemudian kita akan menjadi orang-orang yang akan merasa suatu kehilangan suatu aktivitas apabila kita tidak melaksanakannya. Kemudian kalimat berikutnya adalah wala tataghaw. Wala tataghaw di sini diartikan dan tidak berlebihan.
Suatu saat dalam riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi Aisyah radhiyallahu anha, dan pada saat itu Aisyah radhiyallahu anha sedang bersama seorang perempuan, dan disampaikan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ini adalah si fulanah yang ibadahnya begini dan ibadahnya begitu." Dalam artian ibadahnya sangat banyak. Dan pada saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Mah alaikum." Janganlah demikian. Lakukanlah ibadah yang terus-menerus secara kontinu, walaupun ibadah tersebut dinilai kecil di mata orang lain. Jadi Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah menjelaskan, Allah Subhanahu wa taala lebih menyukai hambanya yang melakukan amalan-amalan yang dilakukan secara terus-menerus, secara kontinu, walaupun amalan itu kecil. Misal contoh, setelah kita selesai sholat berjamaah, sholat subuh, kemudian kita melihat ada kotak amal jariyah di sudut masjid, lalu kita berusaha dan bismillah menyatakan ridho kepada Allah Subhanahu wa taala, menyisihkan sebagian kecil rezeki yang diberikan Allah Subhanahu wa taala untuk dimasukkan dalam kotak amal, dengan niat semoga ini bisa menambah kualitas syiar masjid, semoga ini bisa menyebarkan syiar-syiar keislaman dan lain sebagainya. Masyaallah muslimin rahimakumullah. Kemudian kalimat yang terakhir dalam ayat tersebut adalah innahu bima ta'maluna basir. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui apa-apa yang kita kerjakan, apa-apa yang kita lakukan. Walaupun kita dalam atau di posisi di tempat yang terpencil dan gelap gulita atau di dalam lubang sekalipun, Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui, Maha melihat dan Maha merekam semua kejadian dan tindak tanduk yang kita lakukan. Masyaallah muslimin rahimakumullah, sebagai bentuk ketakwaan kita pada Allah Subhanahu wa taala agar kita menjadi orang-orang yang sukses dunia dan akhirat, maka kita tanamkan kalimat muraqabah yang disebut para ulama, yaitu kalimat bahwa kita selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita selalu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana kita merasa dilihat atau direkam oleh CCTV yang amat canggih, maka tentunya kita pun akan berhati-hati dalam melaksanakan semua tindak tanduk kita, melaksanakan semua aktivitas kita di dalam dunia ini. Jadi dengan demikian kita pun akan terhindar pada saat kita punya niat atau ada suatu hal yang bisa membuat kita menjadi bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, kita bisa menghindarkannya pada saat kita melihat bahwa Allah Maha melihat dan Maha merekam, sehingga rekaman pun nanti akan diminta pertanggungjawabannya oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Masyaallah muslimin rahimakumullah. Demikian yang bisa disampaikan. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu menuntun kita di jalannya, selalu memampukan kita untuk terus berada di jalan Allah Subhanahu wa taala dengan istiqomah, dan semoga Allah Subhanahu wa taala selalu melimpahkan kepada kita kesehatan, kekuatan, sehingga kita dalam melaksanakan semua amalan-amalan perintahnya menjadi nyaman dan bahagia. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istawa dulu, sopnya tetap diluruskan dan dirapatkan. Kita 4-4-3. Oke. Bismillah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله حكيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير الله أكبر حمدك الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله
Assalamualaikum warahmatullahi. Kita lanjutkan tarawih 4 rakaat yang kedua. Ya. Bismillah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah. Mal-Qari'ah. Wa ma adraka mal-Qari'ah. Yawma yakunun nasu kal-farashil mabthuth. Wa takunul jibalu kal-'ihnil manfush. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. Kita lanjutkan sholat witir 3 rakaat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم.
Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah.